Niam tais nyob zoo na. Ua koj tsom koj pom kuv dab tuag no. Peb tab tom npaj pais da dej os. Peb da dej nyuam qhuav pais zawv zawv taub hau pem hab no txog no. Peb mus da dej, da dej ua si os. Niaj hnub thaij tas li rau nej saib nej dhuav dhuav yom. Pom tas li xwb tsis xav pom los. Tab sis xav xav cas mas muaj thaij rau saib, lam thaij saib ua si xwb, xav xav cas. Tab laj nyob los tsis nrog cov Facebook no tham, muaj ib tug tuaj nrog peb tham lus thiab cas. Nrhiav txiab tsav rau tau. Tsom koj pom niam tais txaus ntshai. Tau peb mus da dej os. Da dej ua ke. Peb los na. Ib tug nyob hauv, tus hauv yog niam tais Dhia. Tus no yog niam tais Das lawm, tus tom no yog niam tais Ntshiab lawm.